Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini alhamdulillah barusan jadi lagi mesin pisah kulit tari kacang kedelai yang tipe 2 silinder kecil ya. Ini uji coba untuk hari sekarang, hari Sabtu tanggal 11 Januari 2025. Ini yang pertama punya Mas Yusran di Bulukumba, Sulawesi Selatan. Dan untuk yang kedua ini punya Pak Arsyad di Solok, Sumatera Barat. Yuk yang Bulukumba dulu. Terima kasih. Assalamualaikum.